Prezidente BTLP, Carlos Peloi dos Reis, asina kontratu ho parseiru Zufado Unipessoal LDA, atu halo servisu melloramentu sistema bee moos iha Suai Vila, husi postu perfurasaun Ladi no suku Sukabi laran. Serimónia asina kontratu servisu melloramentu sistema bee moos iha Suai Vila realiza iha salaun enkontru BTL Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 5 fulan Dezembru tinan ne'e. Tuir akordu servisu melloramentu sistema bee moos iha Suai Vila, liuliu iha suku tolu, husi suku Debos, suku Loro no Kamnasa. Loron ita asina kontratu ida ho ita-nia parseiru kompañia lokál ida, para nia bele halo servisu melloramentu sistema bee moos iha Suai Vila, liuliu iha suku tolu, suku Debos, suku Loro, Suai Loro, ho Kamnasa. I espera ho ida-ne'e, ita-nia komunidade sira iha suku tolu refere, kuaze 1500 e tal uma-kain, sira bele iha oportunidade para bele asesu bee. I projetu ne'e sei implementa iha fulan 6 nia laran, ho kustu kuaze 830 mil e tal. Sei implementa iha fulan 6 nia laran. I hanesan ne'e dehan, espera ita-nia parseiru liuliu kompañia manán-na'in Zufado bele implementa tuir tempu ne'ebé ke iha. I espera ita-nia komunidade sira iha suku refere, ita-nia autoridade sira iha postu, ou suku refere, apoiu BEI Timor-Leste ho kompañia, sira bele halo servisu tuir tempu ne'ebé ke ita determina ona iha. Aleinde ne'e, Prezidente BEI Timor-Leste EP mós informa, komunidade sira iha suku tolu sei iha oportunidade asesu ba bee moos. Servisu ne'e sei hala'o durante fulan 6. Entretantu, Diretora Zufado Unipessoal LDA, Delfina Amaral Lopes hateten, empreza prontu ezekuta projetu ne'e. Ohin ami asina ona kontratu ne'ebé empreza prontu ona para atu la'o, sei la determina ho sá loron sá data, maibé hakarak ka lakohi ho tempu badak, kompañia la'o duni, hala'o ona servisu refere, para atu bele entrega tuir tempu ne'ebé define. Problema kompañia atu implementa kedas mak ida-ne'e. Sasán ne'ebé ke kompañia atu bá implementa iha ne'ebá, ohin kestiona katak tuir desizaun, kompañia tenke garantia kualidade, maka kompañia mós. Reportajen Epifania de Carvalho, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.